Khulumkha, ani bumung Bg.Dr.Biplab Jamatia, जों tini heat stroke no tei kok salainai, temani homale tabok chini hawo simia pura Bharat borsho hono tongmo sama temperature bangmani bangai kabangma borok heat stroke majagai sakhaya engnai eng tongo theinai thei tong. Engke tabok heat stroke le seba majakma hi sungai le hangke heat stroke tole jekunu borok majakma angbu majak mayo nengbo majak mayo hapano tabok nayani thanglangke sakra borok 60 bosorni sai kabangkuk chini sakra borok rok heat stroke majagani chances bango tei dol sangkha nini swrai 5 bosorni sai kom boyos borok bo heat stroke majagani chances bango engkai chini beri bohok bising bosaganang borok bo strict heat stroke majagani chance bango engkai borok no karaibo tei chini borok jara diabetes ni bangai bithi sai tongnai borok heat stroke ngani chances bango tabok kidney hai ni bangai bithi sai tongnai rok borok ni bo heat stroke ngani chances bango tabok blood pressure kabang ni bangai bithi sai tongnai rok borok bo heat stroke ngani chances bango engke heart disease ni bangai bithi sai tongnai rok omuti haike nini tabok khakadi borok khoroksa 60 bosorni saibo kabangku kidney hai ni bangai bithi sai tong engke borok nike tesa kabangke omuti haike heat stroke ngani chances bango engke heat stroke ngla hangke le bahai ke sinai bang heat stroke ngai datong ngai datong engke omuti hetung khamani jorao satung kabangma majagai samung tangnai ro particularly borok heat stroke ngla hangke tabok khai pilasakang dehor sakrunai dehor tong thugya phan angnai bakha tong thugya phan angnai hai biling malang hai ro phan angmayo engke bokrok kisam hingmani hai phan angmayo hake engteng teke phanoi kheng hangke borok lengi phasi pup saklai mayo engke amuti hai lengmani rokno nuklai la hangke jeng logo nobono saklo toi phai ti rok khawani bata dehor rok tui rok baikhe ri kisi baikhe ti rok baikhe dehor hui rowani bata misi tongani bata amuti haike ngani bata engke taboku heat stroke no leseng bahai ki kasolai nai heat stroke engya jat khela bahai ki tonglai nai engke tabok tu tongwani no tole koisema kom khlai maya tabok khaini bangi no sak ni tongmung bai no bono bahai ki kasonai bono seng lama mannai nai engke tungwani nai ne la ke chini uyango 11টা ni chimi 3টা jora 3.5টা jora kabang ki tung engke tabok nang jodi omuti hi jorao nok ni ongkhayake nok bisingo tong hangke satung majage tong hangke jopon sai ka nang omuti hai heat stroke no katma habon tabok sengkawang samung tangai chanai borok siba samung ma tangani jora hangke omuti hi jorao se nok ni ongkhawan nang samung tangani nang hangke jeng nok ni ongkhawani bata hafana chini kamung sumung kisa lose ke jeng dehor thoklo jagnai jat omuti heri chungui jeng ongkhala hangke sati rok tei phano engke sati kre engke tupi rok khlai phano haika aigeni borok u wati pro lakhu hungmani haiboti haibai phano nini satung nangyakhe nang ongkhala hangke nini bangai kisa kaha engke omuti hejorao joktum sai kok important kok engke tui kabang ke nuan nang engke tui le busuk nuani bata busuk kabang nuani bata engke omuti he jodi nang nok ni okhala ha homani jorao engke tabok jekono boyosko borok mane adult borok 18 bosor ni sai kabang ko otoba 15 bosor sai kabang ko engke gonta kaisa liter kaisa tui nuani bata engke tui simi de nungma engke tui sarabu tabok narkrabu tui phano nini mai buti phano nini zabi buti phano ors phano nang nungma bu engke omuti hai nungla hangke chini heat stroke no kateroni help khlayo phia batabok chini sikla ro kabangma cold drinks tungnai ro nini carbonated water nungnai ro borok hake busungnai je cold drinks rogle bahai ba engke cold drinks ro engke carbonated water recommended khlaije gya ni ro cold drinks ro ta nungdi cold drinks nungma bai heat stroke prevention no samung nangya te jara sop nungnai ro bo heat stroke ngani bangu engke omuti he jorao sop nungyakhe katei tong hangke
belai ke lab ngai te kabang boro hake bu sawo je biar nunglang ke hawu hi biar bu nungman ni kuno lab khlaya biar nunglang ke heat stroke ngan si chances bangai thang okay tabok nini gonta kaisa liter kaisa jodi tei nunglang ke nung wares bai phan nung di jambi buti bai phan nung di omte ke nunglang ke nini dehor ni je tabok tei samung nangmani tamane हमला tungmani bangai nini dehor ni through tabok kono to yengai tei tolo ongkhai no tongnai bono tole nung ka sumaya angke hapana dehor bisingo nung tei kabang ke rohol hangke bo nini dehor bising ni temperature no kesang ke tongwani no sengno subanai angke seng heat stroke no kasumai angke phadi takuk bukuk seng jotto no heat stroke ni bangi silai laha angke tabok bono bahai ke kasumai bo silai laha angke tongmung kisa ferma bai si जों अमति heat stroke ngani bo kasmawo ke oroni bising te kaisa ko tongma sama jekono kisu change mani chini dehor adopt khayani adjust khayani time nango ke phatarni hal kutungma phai tongma sama hai freeze ni mani kasang rok sala hangke bo ni dehor logo no sojok khlaimai phna ngmayo ke nang sadi kasang sadi hapana tabong nang phatarni phai nang ke saleng lagradi manai no bo freeze ni tiklai kisa pataro tongrogradi 5 minit tongma baibo bukutungma angthaya nang bahai tos tongma ya thus thinila amuti hingya ingke kisa leng lawi nang kisa leng ladi manai no bo kisa patarni karewi umok lai nang samawu othoba nungmawu tamane hamle tongma sama kutungma bai tongma sama kesangma anghangke chini dehor onek somoyo bono adjust khaime rok ingke seng amuti kisa misa tong pheron bai si अमति हाय heat stroke ni bangai biara angmani bai heat stroke ni bangai borok theimani no sang ka solai mawo ingke angkha khayo ni rok jotto no ka krong tongbai di अमति heat stroke rok tamajak bai di अमति heat stroke no ni rok jotto no ka khe ka te lai tonglai nai ingke swrai kok samaya rok no mane gontawo waisa khe ni rok ha de wi no tei khabi tomane हमले kwbang ma swrai tabok nung okrasi kangai musugui nung kongkhan swrai hai thungi tongnai ingke botei sawi nungwani sasi nungmai rok khanai ingke amote swrai kok samaya rok no ingke hade wisi tabok gontawo at least waisa ada gonta waisa ke hai kabang sutei hi complain khai onek buma bu patei kom khanai rok tongu ingke sutei thungje sutei mani sutei thung swrai haphan ni rok bono hade wi tei kabang ke khadi ingke tabok nogo sakra borok hai asogui tongnai borok no busung hade wi nete khawani bata amuti he jorawo ingke jeng amuti he tongmung kisa pherma bai amuti he heat stroke rok no jeng kata laimawo heat stroke ni biana busung maja ge khamawo ingke heat stroke ni bangai tini dehoro je problem ng bon bukat ingke ang kha khaye ni rok joto ka hakrang tongnai di ni rok satung no kisa kata lai di te kabang ke nunglai di khulumkha